Salve Velos, pueblo de la Celtiberia antigua, cuya sangre fue río de la meseta y cuya voluntad fue tan dura como la roca que os dio cobijo. Que nunca se extinga vuestro recuerdo, ni se pierda vuestro nombre entre las sombras del tiempo. Porque mientras el viento recorra las hoces y el sol encienda las cumbres al amanecer, la tierra seguirá pronunciando, en voz baja y solemne, aquí vivieron los Velos, y la historia aún escucha su canto. Estamos en el año 450 a.C. Nos encontramos en el periodo conocido como Celtibérico Pleno. En esta época, las antiguas aldeas de Aragón estaban viviendo un proceso de sinecismo o agrupamiento, donde los habitantes se concentraban en asentamientos más grandes y estratégicos para formar las primeras ciudades-estado. Fue un momento de máxima expansión y madurez en esta cultura. Se basó en la fusión de sus raíces indoeuropeas con los avances tecnológicos del mundo ibérico-mediterráneo. En el límite territorial de los celtíberos, frontera con la etnia sedetana de los iberos, marca su identidad histórica los primeros asentamientos documentados en la Hoz de la Vieja. El municipio albergó originalmente dos asentamientos que pertenecieron a la etnia celtibérica de los Velos. El denominado La Peña del Molino Viejo, ubicado junto al antiguo Molino Bajo, apenas se conservan vestigios tras la retirada de restos arqueológicos en la década de los 90 para facilitar las labores de labranza. Por el contrario, el segundo asentamiento, de mayores dimensiones y donde a día de hoy podemos contemplar los restos de su pasado, constituye el eje central del relato de esta historia. Bienvenido al poblado celtíbero del Pozuelo de la Hoz de la Vieja. Conocido localmente como el Poblado Moro, se ubica en el paraje del Pozuelo, al final del Camino de Madreras y a unos 2,7 kilómetros del núcleo urbano, junto al peirón del Pozuelo o de San Isidro. Este asentamiento amurallado abarca aproximadamente 15.000 metros cuadrados. Aún son visibles los vestigios de sus construcciones, y en algunas viviendas incluso se conservan las columnas que formaban parte del pórtico de entrada. Representa el primer signo de vida asentada en la localidad. Conozcamos más de la vida en el poblado de los Velos. Las casas celtíberas se caracterizaban por ser estructuras funcionales y sencillas, perfectamente adaptadas al terreno de sus poblados fortificados. De planta rectangular, se construía un zócalo o base de piedra de entre 0,5 y 1 metro de altura para aislar la vivienda de la humedad. Sobre la base de piedra se levantaban muros de adobe, con ladrillos de barro y paja secados al sol o de tierra compactada. Los techos eran planos o con una ligera inclinación, formados por vigas de madera, cañizo o ramaje, y una capa de arcilla compactada para hacerlos impermeables. La estancia principal era el centro de la vida doméstica. En ella se encontraba el hogar para cocinar y calentar la casa. Existían zonas de despensa para guardar tinajas con grano, aceite o vino. Las paredes se lucían con barro y se encalaban para dar higiene y luminosidad.
En tiempos de los celtíberos, la elección de lugares elevados para construir los asentamientos respondía a una necesidad vital de seguridad. La muralla no solo eran muros de piedra, era un cinturón defensivo diseñado para proteger la vida cotidiana, el ganado y los recursos de la comunidad ante la inestabilidad de la época. En muchos casos la muralla aprovechaba las paredes traseras de las casas para crear un recinto cerrado. La vida en estos poblados estaba marcada por el orden y el esfuerzo. No todos eran iguales, existía una jerarquía clara. En la cima, una aristocracia guerrera tomaba las decisiones y controlaba la riqueza. Eran los jefes y defensores del poblado. La mayoría de la población era campesina. Su vida giraba en torno a la agricultura, ganadería y la caza. Los campesinos trabajaban la tierra, cultivaban cereales como trigo, cebada y avena. Complementaban su dieta con animales domésticos y la captura de especies silvestres. Con el tiempo, dejaron de producir solo para comer y empezaron a generar para comerciar por objetos de lujo. Los artesanos, gracias a la introducción del torno alfarero, fabricaban cerámicas avanzadas. Aparecía la metalurgia con expertos herreros que generalizaron el uso del hierro para herramientas y armas. Muchos trabajaban en la extracción de metales, una de las mayores riquezas de la zona. La extracción de minerales entre la Hoz y Segura, donde se ubica el poblado, ha durado hasta el siglo XX, con el cierre de las últimas minas de hierro, plomo y zinc. Los guerreros celtíberos vestían el sagum, una capa de lana oscura tan resistente que los romanos terminaron copiándola. En su brazo, la caetra, un escudo ligero, y en su mano, la temible espada de doble filo que daría origen al famoso gladius romano. Intentaban evitar el luchar en campo abierto. Su especialidad era la guerra de guerrillas, ataques relámpago en desfiladeros y huidas rápidas por el monte, aprovechando un terreno que solo ellos conocían. Fueron unos de los guerreros más letales de la Hispania antigua. Se dice que preferían morir antes ellos, que su líder. En el año 195 a.C., unos 10.000 guerreros celtíberos invadieron la Sedetania. Los sedetanos tuvieron una romanización temprana, mientras que los celtíberos seguían resistiéndose al control de Roma. Esto provocó que los celtíberos atacaran las ciudades sedetanas como castigo por su apoyo a las legiones romanas, obligando al cónsul romano Catón el Viejo a intervenir con sus legiones para expulsar a los celtíberos. Esta intervención aseguró el territorio sedetano, aliado de Roma, y consolidó el control romano en la zona. Entre los años 186 y 181 a.C., la expansión romana y la escasez de recursos provocaron el inicio de la Primera Guerra Celtíbera. Los velos vuelven a atacar a los pueblos proromanos. El conflicto escaló en el año 181 a.C. con una gran ofensiva de 35.000 celtíberos. Tras varias batallas intensas, la más decisiva fue la toma de la ciudad de Complega. Con Tiberio Sempronio Graco, Roma asestó un golpe definitivo mediante un audaz engaño, simuló una retirada estratégica para atraer a los celtíberos a una trampa mortal. Tras una emboscada devastadora que diezmó sus filas, las tribus se vieron obligadas a capitular, poniendo fin a la resistencia. Los asentamientos del Pozuelo y Peña del Molino Bajo quedarían bajo dominio romano. Durante el siglo I a.C., el conflicto se reavivó. Quinto Sertorio, un romano rebelde aliado de los celtíberos, utilizó el territorio como campo de batalla, y ciudades como Contrevia Belaisca fueron focos de tensión entre las facciones aliadas a los celtíberos y aquellas leales al Senado romano. Las guerras sertorianas tuvieron lugar entre los años 82 a.C. y 72 a.C.
Este conflicto no fue una guerra de conquista romana tradicional, sino una guerra civil romana que se trasladó a la península ibérica. Tras el caos de las guerras sertorianas, una de las contiendas civiles más cruentas de la Hispania romana, la gran mayoría de los asentamientos íberos y celtíberos fueron paulatinamente abandonados. Poblados como los del Pozuelo y la Peña del Molino Viejo quedaron en silencio, siendo abandonados definitivamente tras el conflicto. Pero la vida no desapareció, se transformó. La principal hipótesis sugiere que su población buscó refugio y un nuevo comienzo en un lugar estratégico, la parte alta de la actual Hoz de la Vieja. Allí, protegidos por el abrigo de las montañas y con el recurso vital del río a sus pies, levantarían un nuevo asentamiento. Un traslado que marcó el nacimiento de un nuevo núcleo, adaptado a los nuevos tiempos de la paz romana. Bienvenido al pueblo de la Hoz, en su asentamiento actual hace más de 2000 años. Y recuerda, el sustantivo complementario de la Vieja no llegará hasta dentro de 1000 años, tras la reconquista cristiana.
antiguo, hijos del cierzo y la piedra. Guardianes de los barrancos profundos, donde la tierra abre su memoria, en la vieja hoz que el tiempo no doblega. Hace 25 siglos vuestros pasos resonaban sobre senderos de tomillo y enebro. El sol encendía las crestas y el río cantaba entre las hoces la canción eterna de los montes, forjadores de hierro, señores de campos austeros. Alzasteis hogares junto a las alturas y observasteis las estaciones como quien lee en el cielo los designios de los dioses. El viento conocía vuestros nombres, la encina ofrecía su sombra. Salve veros, pueblo antiguo de la piedra. Salve veros, que no muera vuestra memoria. Salve veros, vuestra voz sigue en la hoz. Salve veros, la tierra aún dice vuestro nombre. Los caballos bebían en los arroyos claros y las hogueras de la noche reunían a los plenos. Bajo el manto inmenso de las estrellas, ni el invierno áspero, ni la roca indómita, ni la distancia de las tierras vecinas quebraron vuestro espíritu. Porque erais pueblo de frontera, mezcla de coraje y raíz, de espada firme y palabra dada. Permanecéis aunque el polvo de los siglos haya cubierto vuestras huellas. Vivís en las peñas que vigilan los valles, en los caminos que cruzan los montes, en la memoria callada de la hoz de la vieja. Guarda vuestro eco como un tesoro escondido. Salve veros, pueblo antiguo de la piedra. Salve veros, que no muera vuestra memoria. Salve veros, vuestra voz sigue en la hoz. Salve veros, la tierra dice vuestro nombre. Pueblo de la Celtiberia antigua, cuya sangre fue río de la meseta y cuya voluntad fue tan dura como
como la roca que os dio cobijo, que nunca se extinga vuestro recuerdo, ni se pierda vuestro nombre entre las sombras del tiempo. ¡Salve!